I want to marry second wife. Second wife bring second thing to the table. No be say him take talk am o, I just dey laugh am. The way him take talk am, he say different women bring different things to the table. Olori buruku oloshi. Ngwanu. Look at different women bringing different things to the table. See where it has landed us. Look at where we are now. Different women bring different things to the table. See where we dey with different women and bringing different things to the table. If you go, my country people, I greet and I salute all of una according to your time and your location. You are all welcome back to our Facebook and YouTube. If you never subscribe, quickly hit and smash the button that says subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget to put on your notification bell. So anytime when I put any program, you go dey among the very first people you go see am. Follow me, dey share, love and like. Before you watch my video, thumbs up, guys. If you dey watch us on Facebook, abeg, press the button that said follow. Ada Universe TV, follow on Facebook. And if you dey watch us on TikTok, please follow us and always leave your comment at the comment station. If una remember very well, who is this man? Obi is a boy. Obi is a boy was very, very successful in his business, in everything wey he dey do. Now I know that English wey oyibo people talk say, he say any man wey he dey do well for a business, any man wey he stand gbagagbam, wey he carry his shoulder up, put his face up, big man, wey business dey go well. He say if you look behind that man, you will see a very great woman for the back of the man. Now, the time wey Obi is a boy, una actor, dey with Queen May, the wife of his youth. God, when he tell you say he who find a wife find a good thing, you think say you don't know wetin dey talk. The woman that started with you for scratch, the woman that was there for you, you forget everything so soon. The next thing wey we dey hear na for you to come out dey tell us say different women bring different thing to the table. So for your life, you no even ready to work or do anything, so that different women can bring different thing to the table for you. Ngwanu, look at where he has landed us. Different women is bringing different thing to the table. Abeg, make una follow me share this video. Make I for tell una how different women dey bring different thing to your table. Queen May brought love. Obi is a boy say he no like love. Queen May give am happiness. Obi is a boy say he no like happiness. Queen May give am peace. Obi is a boy say he no like peace. He give am joy. He say he no like joy. He give am wealth and riches. He say he no like wealth and riches. He give am rest of mind. Still yet, he say he no like rest of mind. He say wetin he like na suffer. Very soon, I go change your name to Christopher. Okerini Suffer. Now I go dey call you very soon. You say what you love is suffer. How to dey suffer? You prefer to be suffering than to follow your peace of mind and quiet live, quiet life. No. But there's something I want to tell una. Juju Ekwensu have finally brought a different thing to Obi is a boy table. And this is what he brought to his table. He's now begging his fellow men for money. Hey! Arrow. Abomination. My people, you go hear the main story. Share this video first. Make you for see wetin person dey do person. Make you for see wetin human beings dey do to their fellow human beings. Juju Ekwensu make sure say he bring this man down. to his level. And I will tell you how he bring the man to his level. She's an Onokun. Na she be. She don't know anything. Only your pastor. Or pastor anything. You know nothing. All those are wey dey claim say you know. Oh ho. When you're married, guys, you don't know anything. E bring poverty. E bring sorrow. E bring tears. All the old bad bad thing wey dey carry come give person. Na Obi is a boy carry come give. When I did wey Ekwensu carry come give Obi is a boy. He not get nothing to call his own. Nothing to count for. Obi is a boy reduce this man to nothing. He reduce am to zero. He not get anything again. As me and you dey talk so, Obi is the boy not get 1,000 naira for his account allegedly. They say no business wey dey put hand fail. Every business wey put hand fail. E keep on failing and failing and failing and failing and failing. My people, failing, e keep on failing and e keep on failing. As me and una dey talk so, Obi is a boy does not have anything of his name. All the land wey he get when he dey with Queen May, they don sell am. All the cars wey he dey use when he dey for Queen May, they don sell am. All the property wey he get when he dey with Queen May, they don sell am. Everything wey he get wey Jude Ekwensu meet am, they sell am. Una remember before Mr. Obasi marry Jude Ekwensu, Mr. Obasi has 10 shops before he marry Jude Ekwensu. Immediately Mr. Obasi marry Jude Ekwensu, my people, he come reduce am from 10 to 1. Later, they come from 1, they come enter 0. From 1, e come be 0. Mr. Obasi does not have anything left. Only one land wey he still get, he carry am comot go give grandfather. They say Jude Ekwensu, where he for come for a family, na wetin they know how to do, from cousin to sister to nephew to all of them, in-laws, all their family, that their name. If you marry woman wey dey bear that their name, their lineage, if you get before, you will turn nothing. They say if you get before, you will turn zero. You no go get anything. Everything go reach your car. Everything will wipe off. You no go get anything for your name. Everything will go, my people. As me and una dey talk so. So everybody for that Umuoji know this family. According to wetin we hear, they say nobody dey go there anymore. Even Obi is a boy senior brother Lincoln go find out. Come tell him brother say, "Don't go there o." He say, "No. Ijele. Ijele. If not be Ijele, he go kpai o." That he must follow Ijele. Now the family leave am say, "Okay. Follow Ijele." Now she too follow Ijele. Ijele wey you follow now, my people, as me and you dey talk so, shishi, you no get. kobo. He no get nothing dey for him name. They say for Abuja when he dey, he dey beg from hand to mouth. Now, they say he don dey call Obi Cubana since for phone. That one refuse to pick because, according to wetin we hear allegedly, I don't know how true it is, that one is. They say this man don, Obi is a boy don come meet am when he introduce am give a business partner. Say he wan bring container for China or Dubai. I don't know where he wan bring am. According to wetin I hear o. So this man come stand for am. That the friend come borrow Obi is a boy money. Come reach today wey I dey talk so, 3 months now he supposed to pay back. They say Obi is a boy did not pay shishi. Kobo. He no pay. They say na this man single-handedly pay that gbese for Obi is a boy, my people. If na you, wetin you go still do to that kind people? Then e no end there. When Obi is a boy come call am say make he wan come him house, wan beg am for something, he wan talk. Him papa come say make come beg. That one come say okay, make he come. He dey come, na carry juju ekwensu. Juju ekwensu carry juju, enter him house, go toilet, go dey call him name. Say anything wey they answer, make he give them. Make he no dey answer him family, but anything wey Obi is a boy and Juju ekwensu tell am, na he go dey do. The man come find out. So the man come vex, say, "What? You dey go dey use my name dey do juju." So since that day, the man come run away from am. So now he come dey beg the man for forgiveness. Say make he no vex for wetin Juju ekwensu do, make he pardon, make he forgive am. Say he no be that kind of person, blah, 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 blah. He dey try to, you know, talk to that one, make that one for, you know, help am. My people, as he no come fit reach that one for phone, and I saw a video where that one dey for boat with friends. Ndị a na-ekwu ekwu, a na-eme eme. The hefty guys. Guys wey marry Alpha. The guys wey you know wetin dey happen. Okuta Ogu guys. They sit down there, they mind their business. Try to, you know, do one or two things to, you know, have fun. And they go do business meeting. They say, Obi is a man, Juju ekwensu dey call, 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 he no pick. And they know say he and Cubana Chief Priest always dey, you know, dey hang up and do business together. Now Obi is a boy come carry phone, come call Cubana. My people, una no go believe wetin happen. You guys will not believe wetin happen. The setting. So, he come call Cubana Chief Priest. As he call Cubana Chief Priest, my people, something happened. That guy go say, "Who dey call?" He say, "Na Juju ekwensu and Obi is a boy." Said, "Yes. How can I help you?" He say, "Yes, say they call am make he for follow them beg a friend." That one come say, "Yes, for what?" Say he want make he help them for money. But they call am, he no pick phone. And they know say you dey there with am. Na because say monitoring spirits. Una don monitor spirit now. Una don check una mirror. Now una know say me and him dey here together. And una decide to call. Make una for finish wetin una start. Abi una wan kpai me the way una allegedly kpai me pikin? Abi na me una wan cast spell on now, the way una cast Obi Cubana? Because that man don borrow una money tire. Na say you Juju ekwensu, no dey shame. The other day they catch you for somebody house using juju to call the person's name. Abi you think say I no hear? The shock. The shock wey this guy dey tell them everything wey they don do when he hear. They no believe their eye. Na him tell Obi is a boy, you no dey shame. You dey follow this woman dey beg money. You will not go use the opportunity now to run to your wife. Go and meet your wife. My people, it's better for you now to go meet your beloved wife that gave you everything, that was there for you. Now I tell am say, you go think say maybe I dey mock you, but I dey advise you. He not just dey carry the talk. If you decide to go back to Queen May today, and everybody see and say, really, you come back publicly to apologize and abandon this Ekwensu and Amosu Delilah, you go see the way people will come out to help you. Say nobody go fit help you right now because you dey with Judy Ekwensu. Because all the people wey help you, they end up in problem. I never hear that one before. I just dey hear am now. They say if you take money for your business money, help Obi is a boy and Judy Ekwensu, the next thing, they will come better pass you. You no go know wetin go carry your money, all your money will finish. So they say everybody know about it. Me, we dey here o. We no even know wetin dey happen, my people. I no lie. Una dey hear matter for matter here, my people. They say wetin you never see, na because you never waka reach there. They say when this guy begin dey talk experience of other people, even themselves shock say how this guy take know their secret. He say I go give am phone, tell am make he come borrow. Shebi you wan make he dash you or borrow? Because if you borrow, you cannot pay back. Say, don't worry, I will pass your message to am. You say make I follow am beg, make he give you some money, abi? So that you go give Judy Ekwensu, then Judy Ekwensu go carry am go native doctor. You go go find wetin you wan buy me. Say, everybody know your secret now. Everybody know what you dey do. Don't think say people no know now. They say Obi is a boy, open mouth. He no fit talk. He shock. He shock. He no believe say this man know their secret. He know everything about them. So he say, what? So you know? He say, yes, I know. I go tell am. They say he blast Obi, he mock them. He advise Obi is a boy to please leave Ekwensu and go back to your family. If nobody for your family go tell you, me, I go tell you. You are not doing well. Your condition is bad. You have to go back to your family. You have to go back to your wife and children. You go kpai for that place where you dey. You go kpai. If you no wan kpai, please go back. My people, there is problem and there is wahala. As he drop the phone, Obi is a boy come call him papa. He come report that one give him papa. They say papa no fear. Now he call that one. Now tell am say, grandfather, you have the guts and right to call me. You no fit go solve your son problem. You dey call me to warn me. Say if no be respect wey I get for you, don't try this thing again next time. Now somebody call me, dey talk all these things, I go lock the person up. Look at your son situation. See your son problem. You cannot help your son. See your son dey beg for food. He no tell you say he call his fellow man to beg for food. He no tell you. Say na wetin he come do be that. He beg a fellow man for food and drink, money for business. Say, "Oh, guys, go and sort your family problem first before you can come to me. You don't have rights to call this phone. Not try am again." Una know say that one no send anybody message o. Oh, you no send anybody message. He go tell you the way e be. For me, people say na mock. For me, it's an advice. I no see am say he mock am, but I see am as an advice. Anybody wey tell you say your mouth dey smell, na he be your friend. Who no tell you, that person no be your friend. Only your friend can tell you the way it is, the way e are. Your friend will tell you. But those people wey no tell you, they are not your person. So please share, love and like, and I'll see you guys on my next video. Tell me what you think about this video. Is it mocking or advice? Which one you call am? Thank you.